Nyob zoo os. Nyob hauv lub maiv no ces ntsia tsis pom zoo nkauj, tab sis nyob saum no mas tam tsev lub siab lub ntsws mas hais tsis tau lus li lawm. No muab tshuaj no es wb kuj tuaj ntsib tau ib tsob tshuaj loj tiag ntawm no li. Lawv loj zoo nkauj tiag tiag, luaj nkaus txhais ncej npab li. Zoo nkauj tshaj plaws na. Nej twg mob mob mus nkeeg no tsis xav tau tshuaj no ces los hu rau kuv na. Ho nej cov muaj mob muaj nkeeg xav kho no los kuj tuaj kho nyob rau hauv vaj hauv tsev, kuv npaj tshuaj txais tos nej txhua tus li os. Txoj kev muab tshuaj tsis yooj yim os lawm, khwv khwv kawg nkaus li os. Nej cov es muaj mob muaj nkeeg ntawd nej kuj txhawj txhawj tias tsam nej ho poob poob nyiaj nej kab mob tsis zoo no, tab sis peb ces qhov txhawj ces peb haj yam txhawj os. Es peb txhawj tias tsam kho tsis tau nej tej mob zoo no, ces peb niam mus lob ciaj lob tuag, nrhiav ciaj nrhiav tuag tab tom tej tshuaj zoo nkauj, tej tshuaj es muaj ceem rau los kho mob kho nkeeg xwb es peb thiaj li yuav kav kho nej tej mob thiab peb thiaj kav txais nej tej mob ho. Dhau ntawd mus lawm, peb xaub tau nej qhov mob ntawd peb kho tau mas peb li nyam kho thiab li ntawd na. Es txoj kev muab tshuaj los nws khwv khwv kawg li thiab os. Nej cov muaj mob los txawm ras ras los nej mus kho ntau qhov los lawm tsis zoo no los nej kuj yuav tsum xam txog hais tias nyias muaj nyias hmoov na yom, nyias muaj nyias ib txoj kev cawm seej es ho xav kho thiab no ces ho los nrhiav wb ib niam txiv os mog. Wb ces kho txhib kho txhua li os, kho yam kab mob kab nkeeg dab tsi cuav yog nej raug no los ntshe nej tsis xav tau, nej xav tau nej los nug wb, wb ho mam li qhia thiab mam li tshawb fawb nej qhov mob pub rau nej li ntawd na. Kuv tib neeg twg hais tias nws mob tsev me nyuam, tseem vwg mob raum, tseem mob ncauj plab, tseem mob suab, mob pob txha tej ntawd na yom, ces los na, wb saib tag ces wb paub qhov tseeb wb mam li ke ua ib them rau nej coj mus haus thiab. Ntawm wb luag luag muaj ib nqov ib tshuaj thaim daus rau nej coj mus haus ua ntej vim tias nyob rau hauv nej lub cev ces txog txij nej los txog ntawm wb ces nej yeej paub tshuaj ntau qhov tshaj plaws los lawm. Ho no nej yeej haus tshuaj kham xees ntau tshaj plaws nej li los txog ntawm wb li ntawd na yom, ces no wb yeej muaj ib nqov tshuaj thaim daus no pub rau nej rau haus tsoo tsib hnub ua ntej ces nej mam mus haus cov tshuaj wb ke no rau nej thiab nej mam haus tshuaj da thiab no ces thiaj li pab tau nej cov mob zoo na. Es coj nej sawv daws los ntsib li no xwb, nej twg xav mus kho mob kho nkeeg xav tau wb li kuab tshuaj no ces ho los caum wb thiab os mog. Nej leej twg pom kuv daim video ntawm no lawm ces thov ho mab share mus rau tsoom niam tsoom txiv txhua tus nyob rau qab ntuj khwb no. Cov es muaj mob muaj nkeeg os, cov tsis muaj mob muaj nkeeg ces nej xam pom txog dej siab no ces nej ho pab xa mus rau cov muaj mob muaj nkeeg thiab es wb zoo siab nthuav tawm wb lub siab lub ntsws.